Nong zasak ding Pi Sangi ahi zongin ah, ka mong phensak ding Sia Ton Thang ahi zongin ah, amaute khutbetna tawh muak ziahziah ni ai le, Topa nong zasak ta hen. Halleluiah. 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 Lal Isua hming ropui ber rawh se. Lal Isua hming chu fakin awm rawh se. In zavaiin kan hruaitute leh he laiah nu leh pa, thalai kan fanu kan fapate, ka laizawnnu, PLM nu hote, Lal Isua hmingin chibai ka buk leh che u. Halleluiah. I vekpi tungah, i nu le pa le khangno makai, makai upate siate tungah le ka sanggam it ngaihte tungah i biak Jesu min in ah thupha le lungdamna teng tung ta hen. Amen. Zanin hun ṭha tak mai leh hlu tak mai, kan hruaitute nge ni, vawiin niah hian ka rawngbawlpui ka laizawnnuten min pe nge ni, zanin hian ka chang leh hi ka lawm em em a. Tuni tak hun manpha le hun hoih i ngah kik pen lamdang ka sa a, ka sanggam it laizomte i hong deihsakna hang hi inteh ci-in ah nakpi takin ah ka kha tha no suah mahmah hi. Lal Isuan ropuina chang rawh se. Topa in minthanna thupinate tang ta hen. Zanin hian mi phei chu kan tlem tawh viau nain. Tuni takin ah mipi lampang ahih leh tawmkhat i tawm a. Kan tlem leh kan tamah hian Lal Isua a awm chuang lo va. Ahi zongin tawm le tam tungah Topa kinga lo in ah. Lal Isua sawmtu hnen apiangah mi pakhat pawh pahnih pawh an awm a ni. Topa a sam mite kiangah khat le nih tung zong Topa kicing takin om hi. Jerusalem tlang aṭanga Emau khaw kal Klopa leh a ṭhian dun pahnih kha. Jerusalem khua panin ah Emau lampi ah a pai mi nihte. Pahnih chauh ni mahsela. Nih bek ahih hangin. Lal Isua an sawm avangin. Topa Jesu samin zawn ahih manin. An hnenah zanriah kil ve ta nih kha. Amaute tawh nitak an ne khawm hi. Zanin pawh hian. Tuni takin zong. Kan tlem va, kan tam vang a ni lo. I tawm le i tam hang hi lo in ah. Lal Isua kan sawm chuan. Jesu i sap a i zon nak leh. A Thlarau Thianghlimin. A Kha Siangtho tawh. Kan hnenah min chenchil reng a ni. Eite hong ompih tawntung ahi hi. Halleluiah. Amen. Zanin chu Bible chang kan chhiar hmasa ang a. Tuni takin ahih leh Lai Siangtho i sim masa ding hi. Hmanzanah khan. Khatvei nitakin ah. Kan rilru a, kan lo phur lutuk khanin Bible chang pawh kan lo chhiar hnuhnung deuh a. Lungsim ah hong phutna khauh lua in ah kilawp lo mahmah Lai Siangtho i sim nanung kha a. Vawiin erawh chu Bible chang Pathian thu thianghlim kan chhiar hmasa dawn a ni. Tuni takin ahih leh Lai Siangtho i sim masa ding hi. Exoda bung 2 chang 1 aṭanga chang 10 thlengin i lo chhiar ang. Paikhiatna a lian 2 a neu 1 panin ah 10 zo in ah sim ding hi hang. Hong sim pah ning ei. Paikhiatna a lian 2 a neu 1 pan 10 zo. Tu-in Levi mi, tu-in Levi suante khat in Levi numei khat mah zi-in la hi. Tua numei gai-in tapa khat nei a, nau hoih khat hi ci-in a muh ciangin kha thum sung a sel hi. Amah in naungek a sel zawh nawn loh ciangin amah adingin pumpeng tawh a kibawl lawh khat phansak a, tua lawh pen buan le kultal tui tawh a zut hi. Tua sungah naungek sialin gun gei-ah phaikungte lakah a koih hi. Amah bang a kici hiam ci-a a thei dingin a gamla panin mun khatah a sanggamnu ading hi. Tu-in Faro tanu a kisil dingin gunah hong pai a, a nasem numeite gun gei-ah a vak laitakun amah in phaikungte lakah a lawh mu a, tua lawh a la dingin a nasem numei khat a sawl hi. Amah in a hon ciangin naungek mu hi. Naungek kap ahih manin tua nu in hehpihhuai sa a, hih naungek Hebru mite ta khat ahi hi, a ci hi. Tua ciangin a sanggamnu in Faro tanu kiangah, keimah pai-in Hebru numeite lak panin nang adingin naupang hong khaisak dingin naucing khat ka va sapsak ding hiam, a va ci hi. Faro tanu in ama kiangah, va pai in, a ci hi. Tua ahih ciangin numeino pai-in naupangnu va sam hi. Naupangnu va sam hi. Faro tanu in Ama kiangah, "Hih naupang la inla kei adingin hong khoisak in, na thaman kong pia ding hi," a ci hi. Tua ahih ciangin nupi in naupang la-in a khoi hi. Naupang khanga amah in Faro tanu kiangah paipih a, amah pen tua nu tapa a suak hi. Amah in a min Moses a phuak hi. Bang hang hiam cihleh amah in tui sung panin amah ka kaikhia hi, a ci hi. Hebrai bung 11 cang 23 le 24 kei lo ciar leng. Hebia a lian 11, a neu 23 pan 24 sim kik ni. Moses a suah ciangin a nu le a pa in hoihsa mahmahin kumpipa thupiakna kihta tuan loin kha thum sung a selcip ngamna uh zong a upna hang mah uh ahi hi. Moses a gol ciangin Faro tanu tapa kici ding a ut nawn loh ngamna zong a upna hang mah ahi hi. Kan Bible cang thianghlim ciar cu kan zatan Lalpan mal min sawmsak rawh se. I sim Lai Siangtho kammal a thakin Topan thupha hong piaksak ta hen. Lalpa hnenah i lo inhlan ang u. Topa kiang thu ngen ni. Hallelujah, Lalpa Isu hming ropui ber rawh se. Amen. Hallelujah, ram lo thleng rawh se kan hnenah. Amen. Aw, i duhzawng van a mite nan tiang keini pawhin kan tih theihna turin Lalpa nangin min awmpui ang che. Amen. Hallelujah, zanin hang kan hnenah lo cheng tur kan sawm che. Lalpa Isu i Thlarau Thiang min awmpui ang che. Amen. Hallelujah, zanin hian Lalpa, aw, i thu hlu tak mai hi Lalpa nangin rawn puang la, i chhiahhlawh hmangin Lalpa, aw, ka unaute hnenah rawn puang chhuak ang che. Amen. Hallelujah. Aw, i thu hi a nung a, khandaih hriam tawh ne ngai pawhin a hriam a. Amen. Ruh chuktuah leh thling phel hrang thei khawp hian a hriam a. Amen. Thinlung a ngaihtuahnate zawng zawng pawh hretu a ni. Amen. Aw, hallelujah. Lalpa i thu hlu ber, i thu hi kan tan lo hlu ber rawh se. Amen. Hallelujah. Ka unaute hnenah rawn puang chhuak ang che. Amen. I bawinu hmangin i thu malsawm ang che. Amen. Lalpa ropuina kan pe che. Hallelujah. Sandamtu Lal Isu hmingin ka rawn dil e. Amen. Amen. Zana hian ka thusawi tur chu nu ho ten, ka PLM puite ten, zana hun ṭha tak mai ka tan min buatsaihsak hi ka lawm a. Tuni takin ah kong thugen ding pen nupite hong deihsakna angvanna nuai-ah nupi lam a hoi pianin ah, nupi lam tawh a kisai pianin ah Pasian thu gen thei ding ka lungsim ah om hi. Aw, ka laizawn nute hnenah eng nge ka sawi ang tia ka ṭawngṭaiin. Hih ka nupipi ka sanggam ite tungah bang gen ding hiam ci-in ah ka lungsim tawng tawh thu ka ngen a. Khawvela nau awm thiam ber Mosia nu Jokebed hi chanchin hi tlem sawi ka duh a. Leitungah naukep a siam penpen Moses i nu Jakob tangthu gen dingin ah ka lungsim om hi. Amah aia nau awm thiam hi khawvela, Genesis aṭangin vawiin ni thleng hian kan la hmu lo a ni. Amah banga naukep siam pen Piancil pan mah muhna dong i zon ciangin ah amah bang a tuk ding om zo nai lo hi. Engvang nge tih chuan, Bang hang hiam cih leh, a fapa hi, a tapa pen, ama mite hruai chhuak turin a zirtir thei a. Ama mite a gumkhia dingin ah pattah thei a. Pathian lama Pathian nung be tur pawhin a zirtir a. Pasian lamah zong Pasian mah zahtak a bia dingin ah pattah siam hi. Kha kha dam chhungin a thlah tawh lo. Tua pen a khan tawntung a dingin ah khah zo nawn lo hi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. A tawpah chuan a mi Israelte Aigupta rama sal an tanna kha hruai chhuak turin Lalpan a tir a ni. A tawpna a mi Israelte Egypt gam saltanna panin ah honkhia dingin Topan sawl hi. He Mosia nu chanchin kan chhiar chuan, Exodus bul aṭanga kan chhiar chuan. Hih Moses i pianna nu tangthu i sim a, Paikhiatna a bul pan i sim ciangin ah, Levia chi a ni tih kan hria a. Levi minam hi cih pen i thei hi. Tichuanin anmahni mi chu nupui a nei a. Amau mi tektek mah zi in la a. Fapa a hring a. Tapa hong nei in. Nimahsela a bul aṭanga kan chhiar zel chuan. Ahi hangin ah tangbul panin ah i sim toh ciangin, Aigupta mite Israel ramah an lo pun zel avangin. Egypt mite Israel gamah hong kibehlap hong khangto zel ahih manin ah. Oh, sorry. Josefa a uten an hralh a, Aigupta ram a thlen aṭang khan. Joseph a uten ah, tua bang dan ah a paipih laitakin. A unauten an hralh a, amah chauh a Aigupta kal lai khan. Joseph a sanggamten zuakin ah Egypt gamah amah guak a pai laitakin. A unaute khan Aigupta thleng tih pawh an hre lo. A sanggamte in ah Egypt gam tung ta hi cih pen thei lo hi. Nimahsela Kanaan ramah ṭam a lo tlak khan. Ahi hangin ah Egypt ah kial hong tungin. A ute kha purchaw turin Aigupta ramah an kal a. A ute sanggamte an tawh dingin hong pai ta in. A hma lai zawng zawng khan Aigupta ramah mumang mak tak mai an lalpa Pharaoh chuan a nei a. Tua hun le tua thu a tun ma-in ah, Joseph in ah mang thu lamdang mahmah, mang thu lamdang mahmah mang man ngei hi. Aigupta ramah hausak kumte. Egypt gamah hauh kumte. Ṭam kumte lo thleng dawn tih kha. Kial kumte hong tung ding cih thute. A mumangah a rawn nei a. A mumangin hong mangmat hi. Mahse chu chu hrilhfiahtu tur tumah aikai thiamte leh ai en thiamten an ti thei lo. Ahi zongin ah tua a pen a hilhcian ding le khokhai siam le aisan siamte kuamah om lo hi. Mahse kha Joseph-a a uten an hralh, Ismael sumdawngte hnenah an hralh pa kha. Ahi hangin ah Joseph a ute in ah, a sanggamte in ah, Egypt gama sumbawl mihaupa kiang a zuakpa pen. Aigupta ram a thleng ta a. Egypt gam hong tung ta in ah. Tichuan Potiphar-a te hnen inah chuan Aigupta an lal, an inchhung enkawltu Potiphar hnenah chuan a thleng ta a. Potiphar kumpi mangpa inn sungah hong tung ta hi. Engkimah a fel em em mai a. Bangkimah kizen mahmah, kicing mahmah in ah. A Pathian a ṭih reng bawk a. A Pasian zahtak tawntung in ah. A Pathian a be ṭhin bawk a. A Pasian bia tawntung in. Thil sual a ti duh ngai lo va. Na hoih lote sem nuam lo in. Lalpa tan a inserh thianghlim ṭhin a. Topa dingin ah a nuntakna kisiangthosak tawntung hi. A pu nupuiin a thlem pawh khan. A pu i zi in ah a khem laitak nangawn in. A sual duh lo va. Amah pen mawhna bawl nuam lo hi. A ṭang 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 a tlan chhuahsan a ni. Pan citak pangin ah a tawpna amah in paikhiatsan hi. Tichuan lungin a tan phah a. Tua hangin ah amah zong thunginn sung tun lo in ah, kum 3 lai a tan phah lehnghal a. Kum 3 sung thungkia in ah. Chutah chuan a tan lai chuanin, lal uain petu leh chhang petu an rawn tang ve ta a. Tua a thungkiatna panin ah kumpipa, lenggah tui pia le an pepa. Mumang an nei ta a. Mumang hong nei in ah tua ten. A mumang chu an hrilhfiahsak a. A mang uh pen tua pa kiang dong in ah hong hilhcian in ci uh hi. Tichuan an mumangte chu a hrilhfiah ang chiah chuan thil a lo thleng a. Tua a mumang a hilhcianna bang tektek in ah kipelh lo in ah hong tangtung hi. Khatih lai khan Joseph-a khanin, nakinah min theihnghilh suh tiin a chah a. Tua hun laitakin ah Joseph in kamvaikhak khat nei in ah, hia hun pekpek ciangin ah kei hong mangngilh kei un ci-in vaikhak hi. Mahse chan ṭha an ṭhat kha, chan ṭha an chan khan an lo theihnghilh ta a. Ahi zongin ah amaute adingin ah bittaka nuntak theihna mun le mual hong tun ciang amah pen hong phawk kha nawn lo in hong mangngilh ta uh hi. Ni khat chu an hotupa ber an lalpa Pharaoh chuan mumang a rawn nei ta a. Ni khat pen a makaipipa Pharaoh in ah mang hong nei in ah, mang hong man in ah. Mumang a neih khanin, aw, aikaih thiamte, aisan thiamte, thil thiam tinreng mai khanin hrilhfiah an tum a, an thei der lo mai a. Mang neih tak ciangin ah amah a khia dingin ah dawi aisiamte le khokhai siamte hong sam in, ahi zong tuate in a khiatna gen thei lo uh hi. Chutih lai chuanin, uain petupa chuan a hre chhuak ta a. Tua hun laitakin ah lenggah tui a pepa pen hong phawkkhia hi. A tanin awm lai khan a mumang kha Joseph-an a hrilhfiahsak a, a dik a ni tih pawh a hria a. Thunginn sungah ka om laitakin Joseph in ka mang pen a khiatna a vekpi in hong gen thei a, tua hong gen thu zong man hi ci hi. Tichuan, tanin aṭang chuan an ko chhuak ta a. Tua ciangin thunginn sung pan amah samkhia in. Pharaoh mumang chu a hrilhfiah ta a. Pharaoh mangmat pen hilhcianna pia ta hi. Tichuan Pharaoh chuan a hnuaiah a dah a. Tua ciangin ah Pharaoh in ah amah tawh a kizom a lian pen mang nihna dingin koih hi. A zungbun meuh neuin thuneihna a pe ta a ni. A zungbuhte tawh kipsakna suaite kai in ah silte tum hi. Joseph-a hun lai chuan malsawmna tam tak an dawng ta a. Joseph hun lai in ah thupha tampi tak ngah un ah. Buh tam kumin buh an chhek khawl ṭeuh a. Buh tampi tak zong ngah in ah, zem ah, fal ah, zem sungah kholkhol uh hi. Ṭam a lo thlen hnu pawhin an ṭam tawh lo ei tur an nei reng mai ta a ni. Kial hong tun hun ciang zong lungkham nawn lo in ah, an nek ding kitalawi nawn lo uh hi. Chumi chu Kanaan ramah a nu leh pa a chu unaute'n an lo hre ta a. Tua thu pen bel, Egypt gam panin ah a pianna nu le a sanggamte'n hong thei ta in ah, hong za in ah. Kanaan ramah ṭam a tla nasa si a, ei tur a awm tawh lo. Egypt gamah kialnak tun lua mahmah, nek ding dawn ding zong om nawn lo. Aw, Joseph-a chuan, pa chuanin kan thi zo dawn e, Aigupta ramah buh tam a ni lawm i, chuta phur tur chuan zu kal ta che u, tiin a fate tir ta. Joseph i pianna pa in ei khempeuh puksim mang ding tai lo hiam? Egypt gamah, aw, an tampi tak om lo hiam? Tua tengah an tuan va pai lo ding hiam ci hi. Aw, tichuan an zu kal ta a. Tua ciang va pai in ah. He laiah an unau an iksik em em. Aw, Ismael sumdawngte hnena an hralh pa kha a lo lian a, Aigupta rama thuneihna ropui tak a neih tih an hre lo. Hi takah a hazat pa uh ahi, hun khat lai-ah Ismael sumbawl haupa kiangah a zuak pa uh, ka sanggam pa uh hi cih pen amaute in thei nawn lo hi. Mahse, Josefa khan a unaute zawng zawng kha a lo hre vek a. Ahi hangin ah Joseph in ah a sanggamte khempeuh na mangngilh lo in ah na thei lai hi. A tawpah chuan a inhriattir ta a ni. A tawp ciangin ah amah le amah kipulak in ah kitheisak hi. Lungchhe tak maiin, kha lam chu kan sawi tam tawh lo mai ang a. Khasia takin ah gen in ah, ahi zong tua lampang tam gen nawn kei ni. Tichuan Josefa chuanin a chhung leh kuate kha, Lalpa hnenah chuan, an rama lo kal ve turin, a sawm turin a ngen ta a. Tua ciangin ah, Joseph in ah a sanggam u le naute, a pianna pate, amau gamah hong pai theih nadingin ah ngetna bawl hi. Tichuan mi 70 a chhungkua, a pate leh u leh naute kha an lo kal ta a ni. Tua ciangin ah mi 70 u le nau sanggam teng khempeuh hong kikaikhawm in ah hong pai ta uh hi. Tichuan Josefa lal lai chuanin nuam em emin an awm a. Lal pawhin a zah a. Joseph in kumpi hong sep toh hun sung khempeuh nuamsa in ah, nuamsa takin ah amaute tualleng uh hi. Nimahsela, an lalpa lo thih hnu chuan. Ahi hangin ah a kumpipa hong sih hun tak ciangin. Josefa hre lo lal dang an lo lal ta a. Kumpipa Joseph a thei lo kumpi dang khat hong lianto in ah kumpi sem hi. Hebrai mite an lo pun em em avang chuan iksikna a lo kal ta a. Hebrai mite hong khan mahmah manin ah hazatna hong lianto ta hi. Chumi hnuah chuan Josefa pawh chu a lo thi leh ta a. Tua khit ciangin ah, Joseph zong hong si kik ta in. Tichuan Hebrai mite chu tam takin an lo pung ta tulh tulh mai a. Tua ciangin ah Hebrai mite hong khangto semsem in ah hong tamto semsem uh hi. Tichuan an lalpa chuan, he Hebrai mite hi lo pung tulh tulh si a, nakinah chuan kan ral lamah an ṭang ang a, min dotu an la ṭang ang. Chuvangin engtin nge tiin an lo ngaihtuah ta a ni. Hebrai mite hong khang semsem, hong tam semsem, hong ci tam semsem ahih manin ah, hun khat ciangin ah i gal ah, i langkhat ah hong pang ding ahih manin ah, hihte pen bang ci ding hiam ci-in ah hong ngaihsun hi. Chutia an ngaihtuah lai chuanin, an nau chhartute kha hotute chuan an tithiam a, an tlawn lungawi ta a. Tua bang ngaihsut laitakin ah makaite pen nakpi takin ah hopih in ah lungkimsak zo uh hi. Hebrai mite an lo pian tawh chuan mipa fa tawh phawt chu an pian aṭangin rek hlum vek ro tiin thu an chah ta a ni, thu an chah ta a ni. Tua bang danin ah, amau Hebrai mite hong pian uh a kipanin ah a piang masasa pen, that thum un, sisak un ci-in ah thusim kipia hi. Nimahsela kha mite nau chhartute khan Pathian an ṭih avangin, mipa lo piang pawh chu an that duh lo va, an zuah ta zel a. Tua banga nau hong piang pen Pasian zahtak ahih manin ah that nuam lo in ah, hingkhawi in ah omsak zel uh hi. Anmahni pawh kha Lalpan nasa takin mal a sawm a ni. Amaute zong Topa nakpi tak thupha pia hi. Tichuan hun a lo kal zel a, mi an lo pung zel a. Tua ciangin ah hun hong paito zel in, mi hong tamto zel in ah. Levia chi ah chuanin a nupui neih chuan nau a lo nei ta a. Levi mi ahi a zi in ah ta hong nei ta in ah. Nau hmelṭha tak mah, nausen hmelṭha tak a nih avangin. Nau melhoih mahmah khat ahih manin. An thukru ta a. Hong sel ta in. Thla 3 chhung an thukru a. Kha 3 sung hong sel in ah. A theih tawh loh hnu chuanin tui chungah, pakhet lawngleng a siam a, tate chuan a muttir a, a fanu kha a enthlaktir reng a, hla tawkah a dintir ṭhin. A kisel zawh nawn lo ciangin ah phaiptu kawmah, pumpeng lawh khat phan in ah tua kawmah hong sel ta uh hi. Ni khat chu chutianga a lawnglenga a thuhruk lai chuan, Tua bang danin ah ni khat ni, pumpeng lawh phan in ah phaiptu kawmah a sel laitakin. Faro fanu kha chhiahhlawhte nen inbual turin lui an lo kal ta a. Faro tanu a nasemte tawh tua lui ah kisil dingin ah ni khat ni hong pai un ah. Chutia an lo kal chuanin, an han kal vel chuanin kha lawnglengte kha an hmu ta a, pakhette kha an hmu ta a. Tua bangah hong pai tak uh ciang pumpeng lawh a kiphan pen hong galmuh ta uh hi. Chuan a chhiahhlawhte chuan an va en a. Tua ciang nasemte in va en in. Nausen, an dah, an thuhruk kha a lo ni a. Nausen a kisel pen na hi khinkhian hi. Chuan Faro fanu chuan an hawng chuan, nausen chu a lo kap ta a. Faro tanu in ah tua pumpeng lawh pen hong hon tak ciang ah nau pen hong kap hi. Aw, Hebrai fa an thuhruk a ni tiin a khawngaih ta em em a. Aw, Hebrai mite khat tano khat ahi munah a kisel ahi ve leh ci-in ah hehpihhuai sa mahmah hi. Chutih lai tak mai chuan he lai ral khat a u a awmdan zawng zawng enthlatu kha a rawn tlan vat a. Tua hun laitakin a gal khat pen in ah a gamtat a khuasak zia en cik nu pen hong tai in ah. Aw, Hebrai nunau awm thiam ka zawnsak ang che u a rawn ti ta a. Aw, Hebrai nunau kep siam, nau cing siam kong zonsak ding hi va ci ta hi. Faro fanu kha chuan engmah a nu leh a u tih pawh hre lo. Faro fanu in ahih leh a nu maw a u maw cih pen bangmah thei lo hi. A u nu khan a nu dik tak mai kha va zawnsak ta a. A u nu in ah a pianna nu va sapsak thei in ah. A nu dik tak chuan a awm ta a ni. A nu a pianna nu in ah nau pen hong kem in hong cing ta hi. Hallelujah. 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 Amen. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. A nu dik tak chuan a awm ta a. Tichuan Pharaoh fanu chuan, "I awm man pawh ka pe ang che, nangin awm ang che," tiin a pe ta a ni. A pianna nu na hong cingin na hong khoih to in, na thaman zong kong pia lai ding hi ci-in ah Pharaoh tanu in kamciam hi. A puitlin hma loh chu a nu hnenah a awm ta a. A picin masiah pen a nu anglum ah khangkhia in ah. A nu chuan a awm chuan eng nge a zirtir ang? Vawiinah hian nu hoten kan fate engtin nge kan zirtir ṭhin? A nu in a ta cing ahih leh bangteng tawh pattah ding a, bangteng tawh amah pen nakpi takin ah deihsakna tawh cing ding hiam cih pen nute i lungngaih ding kisam hi. Amen. Halleluiah. Amen. Aigupta rama sal an tan lai pawh khan. Egypt gamah sal a tan lai hun lai sung khempeuh in ah. Jehovah Pathian nung. Jehovah a nungta Pasian. Abraham a Pathian. Abraham Pasian. Isaka Pathian. Isaac Pasian. Jakob a Pathian khan theihnghilh ngai lo. Jakob Pasian pen amaute in mangngilh ngei lo uh hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Vawiinah hian lei Kanan American ram in thleng a ni lawm mi? Tun hian lei Kanaan gam a kici America gam tung ta hi lo nei vuam? Kan Pathian Lal Isua i theihnghilh lovang u aw. Jesu Pasian mangngilh ngei kei ni. Halleluiah. Amen. Amen. Tichuan a zirtir ṭhin a, tun hma an pa ber Abraham a chanchin pawh a zirtir ang, an lo kal dan zawng zawng leh an Pathian biak, an Pathian engkim a tihsak dan te, thil ropui tak a tihsak dan te zawng zawng pawh a zirtir a ni. Tua ciangin ah nakpi takin ah pattah to in ah, a pianna pa uh hi Abraham i pattah zia khempeuh, thugil nono le thusim le thumanpha tampi tak zong pattah in ah hilh ding ka um hi. Chu zirtirna chuan Mosia chuan a ṭhan hnan ta tlat mai a. Tua thuhilhna thuhoih pen tua naungek in a sisan tawh hong khanelh to in ah. Ni khat ni chu a unaute kan turin a va leng chhuak ta a. Ni khat ni hong tung in ah tua ni khat ni in ah a sanggamte zongkhia ding le a sanggamte omna veh dingin hong kuankhia in. Aigupta mi pakhat chuan ani Hebrai mi pakhat kha a lo vua a. Egypt mite khat in Hebrai mite khat na satin na vua in. Chumi an en chuan in a khawngaih em em a, a va chhan a. Tua a muh ciangin ah om thei lo in hehpih huai ahih manin ah a mipihte va gum hi. An hawi velah mi tumahin an hmu lovin a hria a. A nung a mai khuadak in kuaman hong mu kei ci-in ah tel hi. Kha Aigupta pa, ama mi, a Hebrai mi, a tiduhdahtu a kha a that ta a ni. Tua a mipih Hebrai mi, a bawlsiapa Egypt mi pen, Egypt mipa pen Moses in that hi. Chutichuan, tuman an hre lo ve maw a ti a. Tua laitakin kuaman kei thei kha lo hi ta maw ci-in ah ngaihsun hi. A tuka va len leh chuan. A zingsangte va veh kik in va pai kik a. Ama mite Hebrai mi pahnih lo insual a hmu leh ta a. Ama mipihte mi nih, Hebrai mi nih a kitawk hong mu kik leuleu hi. Tichuan, a pakhat zawk a thiam lo zawk hnenah khanin a va ṭhelh chuan a va sawi a. A mawhpa, a mawhzawpa kiangah a va phelh tak ciangin ah va gen in. Enga nge unau in insual a ti a. Bang hangin unau kitawk na hi uh hiam? Chutichuan engtin nge chhan? Enga nge roreltu leh hotu atan, kan tan tun nge siam che tiin a lo chhang a ni. Bangin dawng hiam cih leh, kote hong makaih ding le kote hong thuhilh dingin ah kua in nang thuneihna hong pia hiam ci-in a dawng uh hi. Nimana Aigupta mi ang khan min rawn thah ve leh i tum em ni a ti a. Zan ni-a Egypt pa na thah bang kote thang sawm na hiam ci-in ah tuate gelin na hopih hi. Mosia chuan a hlau ta em em mai a, min an hria tih kha a rilruin a ngaihtuah chhuak ta. Moses pen lau le dipkuan in hong om phasan kik hi. Tichuan Pharaoh lal ber pawh chuan a lo hria a, amah thah tumin a zawng ta tih kan hmu. Tua ciangin ah Pharaoh kumpipa in hong thu, hong za in ah amah pen thah dingin hong leizon kik hi. Tichuan Midian ramah chuan a tlanchhe ta a. Tua ciangin ah Midian gamah amah pen gal hong tai hi. Tichuan Midian puithiam, a tawi zawngin kan sawi mai ang a, Midian puithiam fanu Zipporah nupui a nei tih kan hria. Tua ciangin ah, Midian gamah siampipa tanu Zipporah pen zi in nei cih pen i thei hi. Chutia, a puzawnpa hnena awm lai chuan beram a veng a. A sungpa kiangah a om hun sung khempeuh tuu hong cing hi. Beram a ven lai chuan, Pathian nung Jehovah Pathian thlarau chuan hnenah a rawn lar ta a ni. A tuucin laitakin ah ni khat ni pen a tuucinna punin ah, Jacob Pasian, a nungta Pasian ni khat pen hong kilak hi. A mite Israelte hna rim tak an thawh a, nasa tak an chhawr chu an rum thawm kha Lalpan van aṭangin a lo hre reng a. Israel mite saltanga gimgen thei taka, na gimgen thei taka, na a sep uh a thup a tauna pen van panin ah tua aw pen Topan theisak hi. Aigupta mite lah chuan hna hahthlak zawng zawng mai an thawhtir a, rim takin an thawhtir a. Egypt gamah a genthei mahmah na hamsa khempeuh semsak uh hi. Nimahse Lalpa khan a mite au thawm leh rum thawm an hreawm tih zia kha A hre tlat a, bengin a theihnghilh ngai lo. A mite gimgentheihna, thuakna aw khempeuh Topa in za in ah, Topa bek om thei lo hi. Chu mi hruai chhuak tur chuan Mosia chu a beram venna hmunah chuan Lalpan a ko ta a ni. Tua khempeuh a honkhia dingin ah, a tuucinna pan in ah, Topa in Moses pen samkhia hi. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Abrahama Pathian, Isaka Pathian, Jakoba Pathian chuan a beram venna hmun aṭang chuan a ko chhuak ta a. Abraham Pasian, Jakob Pasian, Isak Pasian in ah, a tuucinna pan in ah Moses pen hong samkhia ta hi. A mi Israelte, Aigupta rama a mite saltanna hmuna mi hruai chhuak turin Lalpan a hmang ta a ni. A mi Aigupta, Egypt gama Israelte saltangte a honkhia dingin ah Moses pen Topa in zang ta hi. Halleluiah. Amen. Mosia chanchin kan han ngaihtuah hian Hebrai ziaktu chuan Pharaoh fanu a fapa vuah a, a duh lo va, reilote sual nawmna a hlimpui ai chuan a mi Israelte nen, a mite nen a tihduhdah thlang ta zawk a ni tih kan hmu. Moses i tangthu i sim ciangin a mipi Israelte tawh kikhen sangin ah, Egypt gama nopsakna khempeuh paikhiatsan a, nopsakna khempeuh paikhiatsan a Israel mite tawh genthei khop ding le tuiduh dangtak ding pen hong teel zaw hi. Pharaoh fanu ah ro zawng zawng luah thei a ni a. Pharaoh i gam, go gam khempeuh zong a luah thei ding dinmun ahi hi. Nimahse a mite awm, a nuin a hrilh fo ṭhin, a mite chhiahhlawh anga an chhawr, sal anga an chhawr kha an retheih ziate a hrilh ṭhin avangin kan turin ni khat chu a chhuak ta a nih kha. A mite genthei tak le simmawh bawl taka omna pen a nu i hilhna thu pen amah in mangngilh lo in ah, ni khat ni a mite Israelte omna gam zuan dingin hong paikhia hi. Lalin ropui taka nuam taka a sa le buhchang rum ei ai chuan a mi Israelte hnena va kan a, an awmdan va hriat kha a chak ṭhin a ni. Kumpi inn sungah tawldam taka mehlim, tuilim, anlim, sathau, mehnel, sate ne a om sangin a mi le a sapite tawh genthei khop ding pen hong teel zaw hi. Tichuanin chu mi lal ina awm mai mai lova a kal chhuah avang khanin harsatna leh buaina kha a tawk ta reng a ni. Tua bangin ah kumpi inn sungah om het lo in ah hong paikhiatna hangin ah haksatna le na haksa tampi tak pen hong phukha hi. Aw, vawiina ka sawi duh tak mai chu ka laizawn nupi lemte u. Aw, tuni in ah ka gen nop, aw, ka pianpih laiguizom nupite aw. Kan fate engtin nge kan enkawl ṭhin? Tuni in ah i tate bangci bangin i pattah zel hiam? Kan pum chhungah thla 9 kan pai a. I gilpi sungah kha 9 sung nau i pai a. Tichuan an lo piang a, hnute kan pe leh a. Hong piangkhia in ah tua ciangin ah i nawi tawh i pattah, nawitui i tulh a. Chaw kan kaiin kan ṭhial a, kan fah leh a. An hai in ah an i muam a. Kan faten kan hnute pek lai pawhin min en reng ṭhin a ni. I tate i nawitui i tulh laitak nangawnin mit phet lo in ah a nute ngen gige hi. Ka nu hi a hmel a thinrim em, a hlim em tiin min en reng ṭhin a ni. Ka nu pen bel a lunggim maw, ahih kei leh a maitai maw cih pen hong en gige hi. Hnamdangte Korea film te kan han en chuan. Namdangte i film, Korea film khawng i et ciangin. An faten rawn pian hma hauh hian. A tate hong piankhiat ma-in. An nute hian an be ṭhin a. A nute in a pia in ah. An pum chhunga an awm lai pawh khanin, chutiang khatiang chuan hian ti, tiin thil ṭha lam zirtirin an be ṭhin a ni. A nu gil sungah om lai nangawnin zong nakpi takin ah naungek pen hopih in a pattah hi. Chuvang chuan keini nute kan pawimawh ta a ni. Tua ahih manin a nute pen nakpi tak kisam ta hi hang. Nute hian ro chhe thei lo petu kan ni. Nute in ah gam ahi a tul thei lo i piak kul hi. Mosia nu pawh khanin ro chhe thei lo chatuan a nunna tur chang tur khan a fapa kha zirtir a, a pe chhuak a. Moses i pianna nu in zong a tul thei lo, aw, na hoih, na thu, thu manpha Moses pen a neu tung panin ah an mop bangin muam hi. Keini PLM te pawh hian kan fate kan kaihhruaina hian ro chhe thei lo chatuan a nunna chang tur hian kan zirtir ngai em? Ei PLM nupite in zong i tate i pattahna ah a tul thei lo gam, vantung gam khuamual i suah dong i khom ding i tate tua thupha le thugilte tawh i pattah mah hiam? Chu mi zirtir tur chuan nute hi Lalpan min dah a ni. Tua tawh a pattah dingin nute Topa'n hong koih hi. Kan fate, amen. Amen. Hallelujah. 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 Mipa lam deng deuhin tlem kan sawi lawk ang e. Papi lam tawh kisai tawmcik khat hong pulak nuam ing. Ka sawi sual lo vang a, thil taktak a nia. Genkhelh hong sawm het kei ning a, thu taktak ahi hi. Kan ṭawngṭaina hi kan hlawhtling ṭhin a ni lo ami? I thungetna pen lawhcing zel mah hi lo hiam? Zan khat chu pakhat pa pawh hi a ṭawngṭai a. Zan khat bel ahih leh papi khat zong thu hong ngen in ah. Nitin mai hian hna nilengin ka thawk a. Nisimin ah tawlnga lo in ah na a sem ka hi a. Ka thawh chhuah rah hi ka nupuiin inah awm mai mai ciangin a lo ei a. Ka sep thaman gah pen ka innkuanpihnu ka zi in ah tawldam takin hong ne hiathiat lel a. Kei chu ruahsuk hnuaiah pawh ka kal a. Kei pen a zing nuai a vak nuai zong pai in. Nisa hnuaiah pawh ka kal a. Nisa nuai zong pai in. Tichuanin hah rimtawng taka ka thawhsa chu awm mai maiin inah lo ei ṭhin a. Gim mahmah le phu khong vei lia ka sep pen a man ngak in ah inn ah na om hithiat a. Lalpa, heti a nih chuan ka hahzia pawh i min hriatpui lo. Tua bang ahih leh Topa aw, ka gim ka tawl zia zong hong theihpih kei teh. Ka hnathawh, chhungkaw tan hna ka thawh nasat zia te hi hre ve se ka duh. Innkuan a dingin ah gim taka na ka sep pen aman zong thei leh ka ut hi. Nitina ka thawh dan zawng zawng te hi hmu ve se la ka duh. Nisima ka nasep khempeuh zong hong muhpih leh ka ut hi. Chuvangin Lalpa, khawngaih takin a ṭhingṭhi a Lalpa hmaah. Tua ahih manin ah Topa aw ci-in ah, Topa khukdin thu ngen a. Lalpa, kei leh amah hi, ani kan pa chang se, kei hi nu ah chang ila, chu chu ka dil duh che ni, tiin ka ṭawngṭai ta a. Topa aw, amah pen nupi in, amah pen papi in hong piang hen la, kei pen inn nupi in piang la ka ut hi cih thu ngen hi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Lalpa chuan a ṭawngṭaina hlawhtlintir ta a ni. Topa a thungetna pen tangtungsak takpi in ah. Tichuan zing an han thawh chuan. Tua ciangin a zingsang hong tho a. Nu ber dinhmunah chuan amah chu a lo awm ta a. Nu pen dinmun ah amah pen hong om lihlut ta hi. A lo awm chu a phur em em mai a, aw, tunah chuan eng si mah, inteng nu ka ni ta tiin a hlim em em mai a. Tua bang a om ciangin ah lawp mahmah in ah, aw, kei pen inn nupi ta ing ci-in ah tha ngah mahmah hi. Tichuan a pasal ei in tur te chu thingpui te an siamsak a. Tua ciangin a papi nek le dawn ding niangtui te bawlsak in ah. A fate sikul an ken tur chaw te chawhmeh te an siamsak a. A tate in ah sang ah a ken ding ahi sunsia tun ding meh te an te tunsak bawlsak in ah. Tichuan a fate chu sikul ah chuan a va thlah a. A tate sang ah va khah in. A lo hawng leh a. Hong ciah kik in. Inchhunga pawimawh eng eng emaw te lei tur te rawn lei hawng a. Innsung vante a tuamtuam na khempeuh hong lei kawm uh hi. Tichuan inchhung a thlen chuan in te kha tih thianghlim a lo ngai a. Innte, inn hong tun ciangin ah innte sianthosakna hong kisam ta in ah. An ran vulh zawhte te ui te kha chaw pek a lo ngai a. A gankhawite, zawhngeute, uite an piak kul in ah. Vok te pawh chaw pek a lo ngai ta. Vokte zong an piak kul ta in ah. Tichuan an tih thawh zawh velah chuan. Tua khempeuh a sep khit ciang. Mutbu pawh chu a lo la siam lo va. Lupna zong bawl hong kul leuleu in ah. Hmanhmawh tak mai chuan an mutna te chu a va thlep ṭha vel ta a. Manmawh mah, manlah mahmah in ah lupna te zong va khep pha in ah. Chutianga thil an tih zawh vel chuan tlai lamah a fate va hmuah a lo ṭul leh ta a. Tua bang a sep khit ciang nitak a tate sang ah va dawn leuleu kul in. Tichuan a fate chu a va hmuak a. Tua ciang a tate va dawn in. A fa pakhatin chu chu ka duh, ka pa chu chu min lei rawh an ti a, pathum vel chuan ti khanin a dangdang an han kawk ta a. Khatin tua ka deih, tua ka deih, tua ka deih ci-in ah a thum in ah a pa kiangah a deih khempeuh gen gawp in ah. Ani lah chuan pawisa lo keng si lo va. Aman lah sum na vom kha lo in ah. A fate nen chuan kalkawng tluan an rawn inhnial buai leh ta. A tate tawh lam tawntungah kinial in ah buai mahmah uh hi. Tichuan in a lo thleng a, chaw chhum leh chawhmeh siam a lo ṭul leh ta. Inn hong tung in ah an huan le meh huan hong kul leuleu in ah. Tichuan chung chu an thawk leh ta a. Tuate hong sem kik leuleu hi. A fate inbual leh intifai turin an tir a. A tate kisil ding le kisiangsak ding in a sawl leuleu a. Zan lamah an homework an chhiar a lo ṭul leh ta a. Zan lam tak ciangin ah a ingsau bawl hong kul leuleu in ah. Tichuan amah pawh chuan puan nawh tur tam tak awm te pawh chuan nawt leh ta, istri. Puan nawt ding tampi takte nawt leuleu in. Tichuan nilengin a chawl hman lo. Sun thapai in a tawl ngam man lo hi. Nu dinhmuna ding chu nilengin a chawl hman lo a ni. Nu dinmun a hong din tak ciangin ah ni khat in ah khatvei zong tawl ngam man lo hi. Hallelujah. Mipa dinhmuna din lai khan. Mipa, inn papi pasal dinmun a din laitakin. An nu siamsa vek a ei a. A lawmnu bawlsa a baihsa ne a. Hna a kal chhuak a. Vai kuan khia in ah. A lo hawng leh a. Hong ciah kik in. An nu siamsa chawhmeh leh chaw kha a kut a sil a ei leh nghal a. A lawmnu bawlsa a khut sil in ah a ne ziau hi a. Zanah pawh duh hun hunah mu thei bawk a ni. Zanin zong a ut peuhpeuh te lum thei a. Nimahsela nu dinhmuna din khan. Ahi hangin nu dinmun hong din tak ciangin. Chhunah nilengin a chawl lo. Sunin zong khatvei zong khawl kha lo. Zanah pawh mut hunah chaw va chawl a ni. Zanin zong lup hunin zong lum thei lo hi. Tichuan mu tura an kal leh pawh khan. Tua banga lum ding zong a pai uh ciangin. A pasal khan a lo kuah vel ve leh ta a. A lawmpa na kawi veve ta ahih manin. Hah em em pawh chuan a pasal pawh chu pawm a lo ṭul ve leh ta a. Gim ta leh a lawmpa a kawi veve hong kul ta. Tichuan, Lalpa, ka zo lo, nu dinhmuna awm hi ka zo lo a ni. Hih bang peuhmah Topa, nu dinmun pan ka zo kei hi ci ta hi. Chuvangin min siam danglam leh rawh. Pa dinhmunah khan ka awm leh duh a ti a. Tua ahih manin ah hong bawl pha kik in, pa dinhmunah ka om nuam kik hi ci hi. Tichuan zanah chuan an ṭawngṭai leh ta a. Tua ciangin ah zanin ah thu ngen kik leuleu. Lalpa, ka dilna che kha min hlawhtlintir a. Topa aw, ka ngetna pen nong lawhcingsak a. Tunah erawh chuan nu dinhmun hi ka tlin ngang lo a ni. Tun bel ahih leh inn nupi, inn nu dinhmun pen ka cin zo kei hi. Lalpa, pa dinhmunah min siam danglam leh rawh. Topa aw, pa dinhmunah, pa hi dingin ah hong bawl pha kik in. Khawngaih takin i hnenah ka rawn dil leh a ni. Hehpih takin ah thu kong ngen hi ci hi. Lalpa ṭawngṭaina chhangtu chuan a rawn chhang leh ta. Topa thungetna dawng pan hong dawng kik leuleu. Engtin nge chhan tak ang le? Bangci bangin ah a dawng tam maw? Ka fapa, i dilna aw kha ka hria a. Ka tapa aw, nong ngetna aw pen za mah ing. Ka lo ngaithla reng asin. Ken na na ngai in ah na tel mahmah ing. Mahse tunah chuanin thla kua chhung chu a nu dinhmunah i ding thei lo ve. Pa dinhmunah i ding thei lo. Nu dinhmunah i din a la ngai a ni, a ti. Ahi hangin ah kha kua sung peuhmah pen pa dinhmun a ding thei nawn kei dia, nu dinhmun a din loh phamawh hi ci ta hi. Engvangin nge ni Lalpa, chutianga ka awm, min let leh mai lo, thei mai lo mi an tih pawh khan. Aw, bangci Topa, kei pen hong bawl pha kik lecin hong bawl pha kik thei lo na hiam ci-in ah thu ngen kik hi. Thla kua chhung chu in let thei tawh lo. Zan hian nau i lo pai ta tiin a sawi ta a ni. Kha kua sung ahih leh kileh thei nawn lo. Tuni-in ah nau pai ta hi teh ci gen hi. Amen, amen. Amen, hallelujah. Tui in dawn em pi? Tui in teh. Aw, kan in lawk ang e. Tui thawl kei a om dih vaw. Nang pawh in ve rawh. Mai dawn ni. Kipawl mai nung ei. Inn papi pen inn nupi suak ei ta kipawl mai nung ei. Amen, amen. Chuvangin nute dinhmun hi kan pasalten min hriatthiam lohpui a hlauhawm em em ṭhin. Tua ahih manin ah nu dinhmun pen i pasalten hong theihpih loh ding pen lauhuai mahmah hi. Mahse pasal tam tak chuan an hrethiam a. Ahi hangin ah papi tampi takin pen theisiam uh hi. An theih ang tawkin an nupuite pawh an ṭanpui ve ni. Ahi theih tantanin ah a zite zong panpih uh hi. Nimahsela hmeichhiate kan sual ve khawp a. Ahi hangin ah nupite zong kigilo veve hi. Kan pasalten an tih chuan tihtir vek kan duh leh ṭhin. I pasalten hong sem leh vek a semsak sawm zel hi hang. Amen, amen. Engpawh nisela kan pasalte i hmangaih ang u, nu hote u. Bangbang hi ta leh i pasalte pen it citak it ding hi hang. Kan pasalte i dawt thiam ang u. I pasalte ngekbawl zong siam ding hi hang. Chawhmeh pawh kan ei a, ei tui pawh i eitir ang u. Mehte, meh le gahte zong eite ei neksa in a limzaw piak sawm ding hi hang. An hnathawh kal dawn pawhin eng nge an pawimawh tih i hriatpui ang u. Nasep a kuan ding zong bang hiam a kisap cih zong i theihpih kisam hi. An lo hawn pawhin hlim takin i lo hmuak ang u. Hong ciang vai hong tun un ciang zong nu hoih takin ah na dawn na muak ding hi hang. Chutianga kan pasalte kan hmangaih a kan duat thiam chuan. Tua bangah i pasalte it a i hehpih theih leh. Anni pawh nitin an hnathawhnate nuam takin an thawk thei a. Amau zong nisim a sepna nuam takin a sem thei ding a. Rawng an bawlna pawh nuam takin an bawl thei a. Pasian nasepna zong nuam takin a sem thei ding uh hi. An thiltihna apiangah khan hlim takin an thawk thei a ni. A sepna khempeuh ah lawp tak le thangah takin sem ding uh hi. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Kan pasalte an lo hawn a, nu kan hmel a lo tum bur hi chuan kan pasalte hi an rilru a nuam lo em em mai a, an hah pawh zual ang. I pasalte vai hong cian a, vai hong tun takteh a zite muktuk neunau i om ciangin ah amau pen gim semsem hi. Chuvangin i pasal a lo hawn chuan. Tua ahih manin ah na pasal vai hong ciah ciangin. Aw, hlim takin lo hmuak la. Maitai takin na dawn tuah inla. A thil kente kha lo chhawk la. A vante a thungpite na dawn inla. Aw pa, ber i hah em, tui in duh em te lo ti la. Aw pa, na gim hiam, na tawl hiam, tui na duh hiam ci inla. I ṭawngkam thiam leh a ṭha ber mai khan lo bia ṭhin ang che. Na kamsiam le a ngaihno bang penpen tawh na na hopih in. Kan pasalte kan zahthiam hi Lalpa duhzawng pawh ni. I pasalte i zahtak siam pen Topa deihna hi hi. PLM nute hi, hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Pi Sang hi kan lamah i ṭang e. Amen. Hey, hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Kan pasalte hi ṭanpuitute kan ni. Ei pen i pasalte a panpihte, a thapiate i hi hi. He lai lehkha ziaktu in a sei chu, controller kan ni lo va, controltu kan ni lo. Ei pen amaute a ukcipte hi lo hi hang. Advisor pawh kan ni lo. A cianpia zong kihi lo hi. Helper, tanpuitute kan ni. He, a huhnu i hi hi. Kan pasalte tanpuitu turin Lalpan min siam a ni. He, a panpih ding a huh dingin ah Topan ei hong bawl hi. Kan pasalte thinlung lawmzawng ti thei turin Lalpan min siam a ni. I pasalte lungsim tuak dingin Topan eite hong bawl ahi hi. A lunghnaih lai ber, a thinlung deptu ber, a nakruh a phawi a. A lungtang tawh a kinai penpen mun hi a nakruh pana bawl i hi hi. Lalpan Evi a siam a ni, Adam a nakruh atangin. Topan ah Evi ah pen a nakruh panin ah a bawl ahi hi. Chuvangin kan pasalte tilungawi theitu ber chu keimahni kan ni. Tua ahih manin ah i pasalte lungkimna penpen eimah i hi hi. Kan pasalte lung kan tih awi chuan an thinlung a hlim a. I pasalte i lungkimsak leh amau maitai in ah. Keini pawh kan hlim a. Ei zong maitai in ah. Kan chhungkua pawh kan hlim thin a ni. I innkuan bup in ah kimaitai in ah nuam mahmah hi. Tichuan, Pathian lamah pawh kan theih ang tawkin kan kaihruai thei tur a ni. Pasian lam biakpiakna zong tua bangin ah kilungtuak takin ah kitonkhawm thei ding hi. Ni khat chu chakai nufa hi kalkawngah an kal dun ta a. Ni khat pen aisa nu ta lam tonkhawm in ah. A fanute kha a nu hmaah chuan inti thei ve tak mai khan an kal bam bam mai a. A tanu pen ni khat pen a nu mai-ah kiphasak takin ah pai lanlan hi. Aw, a nu a bula awm a ti a, tichuan phur tak mai an kal ta a. Ka nu pen ka gei om hi ci-in amah pen lawp takin a mai-ah pai hi. Tichuan a hnung atang chuan a nu chuan an en ta a. A nung panin ah a nu in en in ah. A fanu kal dan chuan en ta a. A tanu a pai dan pen en gige hi. A sir zawnga kal khan hmu ta tlat mai a. Tua banah a sik a sawi lamah a pai pen mu hi. Chemte, i kal dan kha dik lo. Chemte, na pai dan man lo hi ci hi. Inher la, dik zawngin kal thuai rawh. Kihei kik inla a manin pai in. An ti ringawt a, fanu chuan an vin ta vak a. Tua bang a gen a, a tai ciangin ah. Nimahsela fanu chuan engtin nge chhan? Ahi hangin a tanun bangci bang dawng hiam? Aw ka nu, ka hmaah hian han kal hmasa la, ka kal dan tur zawng zawng hi min zirtir ta che, a ti ta a ni. Aw nu aw, kei mai-ah nang pai lecin, ka pai dan ding hong sinsak lecin, tua hileh kei pai thei ding hi. Vawiinah hian kan fate kan hauh ringawt a, tih dan kan zirtir lo va, an tih dik loh kan hauh chuan keimahni kan thiam lo a ni. Tuni-in ah i tate hoihtak pattah masa lo a, i tai dikdek leh eite a kisam hi zaw hi hang. Chuvangin keimahnin kal dan kan zirtir a ngai a ni. Tua ahih manin ah eimah ngiatin pai dan i sinsak masak kisam hi. Tichuan nute kan pawimawhzia chu inchhungkhurah pawh kha kan sawi ang kha a ni a. Nute i thupitzia leh i kisapzia, i poimawhzia pen tua innsung panin a kitel mahmah hi. Abraham Lincoln-a chuan engtin nge a sawi? Abraham Lincoln in bangci bang gen hiam? Nu sakhua mi an retheih ka hmu ngai lo a ti. Nu biakna mi genthei ka mu ngei nai kei hi ci hi. Ka bat hi tlak dawn ila ka nu laka ka bat hi ka tlak huphurh ber a ni a ti. Ka leiba loh ding hi leng, ka pianna nu tungah ka leibat ka loh ding ka kihta pen hi ci. Tichuan George Herbert-a chuan engtin nge a tih? Nu ṭha pakhat chuan zirtirtu 100 a hen a ni a ti. Tua ciangin ah George Herbert in bangci bang gen hiam cih leh, nu a hoih mahmah khatin nu 100 ai-awh pen pua zo hi ci hi. Tichuan, aw, 100. Aw. Zirtirtu 100 a hen a ti. Sia 100 aitang pua zo hi. George Washington-a kan, D. L. Moody-a chuan engtin nge a tih? Mitinin ka nu ang nu nei sela, tan in jail siam a ngai lo vang a ti. D. L. Moody in bangci bang gen hiam cih leh, mi khempeuh keima pianna nu bang nu nei leh leitungah thunginn kisam lo ding ci hi. A nu zirtirna ṭhatzia kha aman a hre vek a ni. A nu i pattahzia, a hoihzia aman nak tel mahmah hi. Hmanzanah pawh khan kan sawi tein ka hria. Khatvei nitakin zong i gen kha in ka um hi. George Washington, American rama president hmasa ber pawh kha. George Washington, America rama president a sem masa pen. Kum 11 a nihna nu, a pa in a thihsan a. Kum 11 in a pa in nusia in. A nu enkawlna hnuaiah a seilian a ni. A nu i pattahna nuai a khangkhia hi a. A nu in a enkawl ṭhat leh ṭhat lo chu American rama president hmasa ber a lo ni ta a ni. A nu pattahna hoih maw hoih lo, a nu i pattahna pen a hoih maw hoih lo cih gen kul lo in ah, a ta pen America gamah president a sem masa pen hong suak mawk hi. Chuvangin nute hi kan pawimawh a ni. Tua ahih manin nute aw, eite nakpi takin ah i thupi hi. Nute inchhungkua maicham ah pawh kan pawimawh. Nute aw, Pasian biakpiakna mai-ah eite i kisam hi. Kan chanchin tlem han sawi leh lawk ka duh a. I tangthu tawm khat sut kik ka ut a. Sipai hmunah kan awm a. Galkap munah ka om a. Biakin pawh a awm lo. Biakin zong om lo hi. Tichuan mahni inah mahni chhungkua tein kan inkhawm a. Tua ciangin ah ko le ko inn ah, ko inn sungah kikhopna thungetna ka bawl uh a. Ka fate chu naupang tete an nih lai aṭangin kan zirtir ve a. Ka tate pen neu no no ahih lai-in ah kei zong ka pattah hi. Sorry, sorry. Rangoon aṭanga kan insawn phei saw lam, Rangoon aṭanga mel 180 vel a hla kan insawn a. Zangkong panin a tai 180 gamlatna ka kituah uh a. Ka khua hi har em em ṭhin a. Ka cim thei mahmah hi. Nimahsela kan kal dawn zanah kan hotupa in a thu min chah chu. Tua ahih hangin ah ka pai ding nitakin ah ka makai pan thu hong vaikhak khat om a. Babulon salah Daniel, zawlnei Daniel te kum 70 an chan pawh khan a Pathian a theihnghilh ngai lo va. Babylon saltanna kum 70 bang Daniel te sal a tan laitakin a biak a Pasian uh pen mangngilh tuan lo hi. Ni khatah voi thum a tukverh Jerusalem lam hawiin Jerusalem lam hawiin a hawng a, tichuan ṭhingṭhiin voi thum a ṭawngṭai a ni tih kan hmu. Ni khatin a thum vei ta paden kongkhakte hong in ah Jerusalem ngai in ah ni khatin thum vei ta thu ngen hi ci-in ah hong gen hi. Aw, ka ṭawngṭai ṭhin a. Aw, kei zong thu ngen in ah. Lalpa, tunah hian keini chu saltang kan ni lo. Topa aw, tuni-in ah kote pen tun a saltang ka hi kei uh hi. Aw, kan hnathawhna vangin kan insawn a, hetah, aw, ka rinna unaute hmuh phak lovah kan awm a. Aw, ka nasepna uh hau in ah hih munah a kituah ka hi uh a, ka sanggamte muh bat zawh lo a om ta ka hi uh hi. Mahse kan bulah min awmpui reng vang Lalpa ka lawm e. Aw, tua ahih hangin ah ko tawh hong omkhawm na hih man Topa ka lungdam hi. Aw, kan chhungkua in Lalpa nangin min hruai zel ang che. Aw, ka innkuan in Topa nang hong makaih zel in. Rinawm taka Lalpa nangmah vuan tlat turin min awmpui la. Muanhuai takin ah nang tawh kikhen lo a, lenkip dingin ah hong kithuahpih in. Ka fate pawh i zirtir dan min thiamtir ang che. Ka tate zong makaih dan hong siamsak in. Tichuan ka ṭawngṭai ṭhin a. Tua bangin thu ka ngen zel hi. Chawlhni ah te hian kan chaw ei kham hianin room khatah te hian kan nufa zain kan ṭawngṭai ṭhin a. Nipi ni an nek khit ciangin ah khan no khatah ka nuta teng uh tawh thu ka ngen khawm zel uh a. Ka Bible thiam kan tet lai Sunday School a kan zirtirte kha ka zirtir chhawng leh a. He Lai Siangtho Sunday School a ka sinte hong ka sin tohsak zel a. Tichuan ṭawngṭai dante kan zirtir a. Tua ciang thunget dante ka pattah to a. Thawhlawmte kan khawn ve a. Sumpite dongin ah. Ani buhfai ṭhamte chu kan pe ve a. Khutphamte zong ka khia uh a. Kan lawmbawmte pawh kan siam a. Lawmbawl zong ka bawl uh hi. A sawma pakhat pawh thlaralah chuan kan pe ve ṭhin a ni. Sawma khat zong kha cin ciang ka pe zel uh hi. Chutia kan inkhawm lai, kan nufa za kan inkhawm ṭhin lai chuan. Tua banga ka kikhop lai hun laitak hunah ko nuta teng ka hih liliai laitak hunah. Pa ber rilru hi a hel em em mai a. Ka pa pen lungsim pen sial mahmah hi. Chawlhni hian chawlh ve hun a ni si a. Nipi ni pen amau tawlngak ni lah hi si a. Chaw ei khamah ka mu dawn tawh. Tuma min rawn kai tho suh u, min rawn tibuai suh a tih tawh hi chuan kan ṭawng ngam tawh lo. An nek khit ciangin ah ka lumta ding hi, kuamah husa nei thei lo ding, kuamah hong phawng thei lo ding a cih ciangin ah, ko zong amah pen ka phawng ngam ngei kei uh hi. Mahse beidawng lovin a tan kan ṭawngṭai ṭhin a. Ahi hangin ah lungkia het lo in ah ama dingin thu nakpi tak ka ngen zel uh a. Keima thusawi chu a huat pawhin. Kei thugen a zakdah hang. A fate thusawi hi chu bengchheng mahse haw ngai lo. A tate thugen bel ahih leh gamlum mah ta leh zadah ngei lo hi. Tichuan a fate hi a ṭawng thiamthiam a upa deuh pathum kha ka fuih pawrh a. Tua ciangin ah a tate a khua thei zaw deuh nih le thum khawng thu ka hilh a. I pa hriat ngei ngei turin ṭawngṭai rawh u ka ti. Na pa pen zo limlim dingin ah nakpi tak thu ngen uh ka ci. I pa hriat ngei ngei turin in ṭawngṭai nga, a la mu hi lo va, tunah hian a hre tur a ni ka ti. Na pa uh zak tektek dingin ah thu ngen un la, tun pen ihmu nai lo cih pen kong theisak hi ka ci hi. Ṭawngṭai dan ka zirtir ta a. Thunget dan nakpi tak ka sinsak a. Aw, Lalpa, papa hi kan hnenah rawn tel ve turin Lalpa nangin rawn hruai rawh an ti. Halleluiah. Topa aw, ka pa uh, ka pa pa uh, kote tawh hong kihawmkhawm dingin, kote lakah hong kihel dingin ah nakpi takin ah thupha hong piaksak ka ci uh hi ci. Kan hnenah rawn tel ve thei turin Lalpa rawn hruai rawh an ti. Ko kiangah kihel thei dingin Topa aw, ka pa hong tonpih in, ka pa lungsim heisak ci thu ka ngen uh hi. Lehlam room aṭang khan a lo ngaithla kar a ni. A langkhat khan panin ah aman pen na ngai hithiat hi. A la muhil lo reng reng. Ihmu nai peuhmah lo hi. Mahsela a to tel duh chuang lo. Tua hangin ah amah zong kikhuaphawksak nuam tuan lo hi. Tichuan kan ṭawngṭai zel a, kan ṭawngṭai zel a. Tua bang dan thu ngen to, thu ngen to zelin. Ni le thlate lo rei hnu chuan. Ni le khate a hun sawt hong pai tak ciang. Ni khat ni chu ka hnenah hetian thu a sawi ta. Ni khat ni-in ah kei gei-ah thugen khat hong nei hi. Aw, Sangi. Aw, Sangi. Kei hian thil ka lo va tisual tehlul em? Aw, kei in na ka semkhial a, thu ka ngaihsun khial hi. Ka nupui ka fanaute ngaihsak lovin, inkhawmna pawh tel duh lovin ka luhlul a. Ka zi ka tate thupi sim loin, kikhopna le biakpiakna ah zong kihel nuam loin ah ka lungsim ngaihsut pen sia hi a ci. Pa ber ni siin ka nupui fanaute ṭanpui leh ṭanpui ngai, Pathian lamah pawh hruai lovin keimah in ka duhduh in ka lo awm a. Inn sungah pa bel hi napi in ka zi ka ta pen kon lawh loin ah kei ut bangin ah ka gamta kha hi. Nimahsela ka tan nasa takin min hmangaih takin min ṭawngṭai ṭhin tih ka hre si a. Ahi hangin ah kei adingin ah itna le veina tak tawh thu nong ngetsak uh cih pen ka thei hi. Chuvangin ka tisual em a ni, min ngaidam rawh tiin ka hnenah a rawn sawi ta. Tua ahih manin ah ka khial hi, hong maisak in ci-in ah hong pulak hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Chutianga a rawn tih hnu chuan. Tua banga hong pulak tak ciangin. Kan inkhawmna apiangah a rawn tel ta a. Ka kikhopna mun khempeuh amah zong kihel ta in ah. Tichuan Rangoon-a kan rawn insawn hnu phei chuan. Zangkong-a ka kituah khit nungin zong. Kan thuthlung hi a vei em em mai a. I thukhung pen aman zong vei citak vei in ah. Lal Isua Pathianna te. Jesu Pasian hihnate. A hminga sual ngaihdamna na baptisma chan te. A min tawh mawhmaina dinga kituiphumnate. Thlarau Thianghlim te hi a vei em em mai a. Kha Siangtho tawh kidim a nuntaknate hong vei mahmah ta hi. A chhungte an lo kal pawhin. A innkuan sanggamte hong pai mah le zong. Ama min hruai a Bible chhiar a chu, thusawi a chu, ama hlirin thu a sawi ta a ni. Aman Lai Siangtho sim in ah thu ngen in ah amah bekbek hong makaih ta hi. Halleluiah. Hey, praise the Lord. Halleluiah. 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 Tichuan hei ka makpa Kimpu nu leh pa damdawi in an rawn kal a. Tua ciangin ah hiah ka makpa Kimpu nu le pa zato ah hong pai in ah. A nu leh pa chu RC an ni. A nu le pa ahih leh RC ahi hi. Tichuan zantin kan inkhawmna chuan. Nitak sim ka kikhopna vuah. Bible a la a. Lai Siangtho la in. A theih ang tawkin Pathian thu a chhiar a. Amah i hih theih tawkin a Lai Siangtho sim in ah. A theih ang tawkin Pathian thu a hrilh ṭhin a ni. A hih theih tanin a Pasian thu hilh hi. Chuti khawp chuan a nun a rawn danglam a. Tua zah khawpin a nuntakna hong kikhel hi. Chu chu engvang nge tih chuan. Tua pen bang hang hiam? Keimahni in a kan theih ang tawka kan ṭawngṭaina kha. Kote in ah ka hih theih tantan, ka hih theih tawk vuah thu ka ngetnate uh. Lalpan a chhang a. Topan hong dawng in. Kan inchhung hruaitu a rawn ṭang ta a ni. Ko innsung hong makaipa hong hi ta hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Lalpa chuan thinlung sak ber pawh a ti nem thei a. Topan lungsim sak mahmahte hong nemsak thei in ah. Mosian Israel fate Aigupta rama hruai chhuah dawn khan. Moses in ah Israel mite Egypt gam pan a paikhiatpih hun lai in ah. Pharaoh thinlung pawh kha a sak ṭhin a. Pharaoh lungtang zong khauh ci tak khauh ci peh i tel hi. A chang leh nem ṭhin a. Hun khat la, khat veivei la nem zel in. Kha kha Lalpan a duh duh a tih danglamna a ni. Tua pen Topan a ut ut a a bawl theihna ahi hi. Vawiin hian mihringte rilru hi Lalpan a hmu reng a. Tuni in ah mihingte lungsim ngaihsut a Topan mu tawntung a. Kan thinlung lam hi a rawn en ṭhin a ni. I lungsim tawng lam hong en zel a. Chuvangin Lalpa fak tur chuan. Tua ahih manin Topa phat le pahtawi dingin. Keimahni chhungkua hian. Innkuan in. A pa berin a tih loh pawhin. Pa pen in hong hih kei, hong sem kei zongin. Nu berin. Nu pen in. Chhungkaw maicham. Innkuan biakpiakna. Zantin buatsaih thei turin ka chah duh cheu a ni. Nitak sim bawl thei dingin ah tua kong vaikhak nuam hi. Hemi ka, amen. Halleluiah. Halleluiah. Praise the Lord. Halleluiah. Hemi a kan tih avang hian hlawhtlinna ropui tak Lalpan min pe a. Hih banga sepna hangin ah Topan lawhcinna nasia tak mai in hong pia a. Eng ang kohhran pawh lo kal rawh se. Bang pawlpi, bang pawlpi hong pai mah ta leh. Eng ang mikhual pawh nei mah ila. Bang bang zinmang i nei phial zong. Kan chhungkaw maicham hi kan ti mit ngai lo. Innkuan biakpiakna pen mitsak ngei lo. Lalpan kha kha a chhang ṭhin. Tua pen Topan nakpi takin a thukimpih hi. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Ka fate ka hnehna lai ber chu inkhawm hun hi a ni. Ka tate kei kiangah hong a nai pen a hong om pen hih kikhop hun sung ahi hi. Amen. Kan inkhawm lai chuan ka fate ka duh tawkin ka zilh thei a. Ka kikhop hun sungin ah ka tate ka ut bangin ah thu ka hilh thei a. An awmdan tur pawh ka duh ang zanin ka sawi thei a. A omdan a khawlzia ding nakpi takin ah ka ut bang ka gen thei a. Kan inkhawm lai reng reng chuan tumah an thinrim duh lo. Ka kikhop hun sung khempeuh kuamah pen heh nuam lo hi. Chuvangin chhungkaw maicham hi pawimawh em em a ni. Tua ahih manin innkuan biakpiak thungetna pen thupi mahmah hi. Kan chhungkaw maicham aṭang hian. I innkuan biakpiakna hun panin ah. Keimahni pawhin inzawmkhawmna ropui tak Lalpan min siamsak a. Eite zong, ei zong i kizopna khauh takin Topan thupha hong pia in. Kan insuihkhawm a. Tua bang dan a khau bang kihual khawm in. Keini chu kan ṭawngṭai zawh hian Hallelujah vawi sarih kan au ziah a. Tua bang a thu nget ciangin ah Hallelujah sagih vei ta awng zel in. Tichuan kan inchibai a. Tua ciang kinoh siat in. Lalpan malsawm rawh se. Kan han tia kan inchibai hi chuan. Topan thupha hong pia hen cia i kidosiat tak ciangin. Inchhung lam boruak hi a nuam em em mai ni. Innsung kumpi gam pen hong nuam mahmah hi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Chuvangin aw ka pi Lempui, ka laizawn nute u. Tua ahih manin ka nupi, ka pianpih sanggam lai Wisdom te aw. Kan pasal kan fanaute kan hneh theihna ber tur chu. I pasal i sanggamte i zawh theihna dingin. Lalpa kan awm leh Lalpa kan innghah hi a ni. Topa i muan le Topa tungah kingakna bulpi ahi hi. Kan pasalte'n an lo peih lo deuh pawhin i ṭawngṭai sak ang u. I pasalte a thanem deuh ni ahi zongin ah nakpi tak thungetna tawh panpih ni. Kan fate'n an lo luhlul deuh pawhin i ṭawngṭai sak ang u. I tate thu a mang kei deuh zongin ah nakpi tak thungetsak ni. An lu chungah an kut i nghat ṭhin ang u. A lutung uah i khutte nga ni. Lalpa chuan an thinlung zawng zawng a hneh thei a ni. Topan a lungsim khempeuh zo thei hi. Kan ṭawngṭaina pawh a chhang ṭhin a ni. I thungetna zong hong dawng thei hi. Aw, PLM nute u, i zam lo vang u. Aw, PLM nupite aw, zau lo ding hi hang. Kal zel ang u. Pai zel ding hi hang. Lalpan thawk tura min duhna hi. Topan sem dingah hong deihna thute. A lo kal leh hma hian. Amah hong pai kik ma-in. Rinawm takin i thawk zel ang u. Muanhuai takin a sem in a zom to zel ding hi hang. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Mosia nu Jokebed in Mosia puitling taka sakhaw lamah pawh a enkawl chho a, a zirtir ang khan. Moses nu in ah Moses pen biakpiakna le thumanna nakpi takin ah sinsakin a pattah mah bangin. Kan fate pawh hi chatuan nunna kawng, chatuan rohlu pe theitu kan ni a. Ei zong i tate tawntung gam a pia thei a hawm theite hi hi. Ka makpa pa Kimpui thusawi ka thilnghilh lo, kan sawi leh teh ang. Ka makpa Kimpui thugen ka mangngilh theih loh khat om a, tua hong gen ding hi. Kan pa memorial kum khatna kan hmanna, American aṭangin a lo kal chhuak ve a. Ka pa uh memorial, bang cia? Ka pasal. A pasal maw? A phawkna memorial. Mualsuang a bawl uh a, a thugenna ah. Tah chuan Thana chhuk ami an lo kal ṭeuh a. Kawl ṭawngin thusawina hun an pe a. Tua lai munah Thana chhuk lam panin zong Kawlte hong pai in ah Kawlpau in thugenna nei uh a. Chumi a thusawina ka thinlung uh luah khattu chu. Tua lai munah a thugenna ka lungsim hong zo mahmah khat om hi. Vawiin ni thlenga ka theihnghilh lo chu. Tuni dongah ka mangngilh thei lo in. Aw, ka pi leh ka pute hi an va duhawm em. Aw, ka pi le ka pute ithuai si uh cia. An fate hi. A tate uh. Ro ṭha, in building in ropuite, motor-te pe ta sela. Gam hoih mahmah, ta innte, mawtawte hong pia hileh. Ni khat ni ah chuan hei thil chhe thei vek a ni. Ni khat ni ciang hihte khempeuh a gam thei hi. Kumkhua daih lo. Khantawn kikhom lo hi. Nimahsela an thilpek ahi eng e tih chuan. Ahi hangin ah amaute i piak pen bang hiam cih leh. Chatuan nuna thu an zirtir avangin ka ngaisang a ni, a rawn ti ta. Khan tawntung nuntakna thu sinsak ahih man tua pen ka thupi ngaihsun mahmah hi ci hi. Amen. Amen. Halleluiah. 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 Aw, vawiin hian nu leh pate u. Aw, tuni-in ah nu le pate aw. Kan fate eng ro nge kan pek dawn? I tate bang gam bang ngo pia ding hiam? Sum leh pai ro nge, motor-te, building in ṭhate, eng nge i pek dawn? Sum le pai le ta inn dolcial gam maw i piak ding? Chatuan nuna kal turin. Khantawn nuntakna a pai dingin. Vawiin hian PLM nute u. Tuni-in ah PLM nupite aw. Kan fate i ro ṭha ber leh ro hlu ber pe theitute kan ni. I tate gam ngo hoih penpen eiten a pia theite hi hi. Mosia nu ang khan kan fate i zirtir ṭhin ang u. Moses nu bangin ah i tate sinsakin pattah ding hi hang. Tunlai khawvel sualna leh thil ṭha lo tihna hian kan fate i humhim ang u. Tulai khang hoih lo nuntakna pan i tate bittakin ah kem ding hi hang. Nasa takin ṭawngṭaina nen i ṭang ang u. Nasa takin ah thungetna tawh nakpi tak pang ding hi hang. Kan fate kawng dik lova an kal pawhin kawng dika hruai turin. I tate lampi manah a pai loin zong lampi manah a pai theihna dingin. Pathian thu nen. Pasian thu tawh. Nasa takin i zirtir ṭhin ang u. Nasa takin ah pattah in ah nakpi takin ah sinsak ding hi hang. Mosia nu Jokebed hi nau awm thiam ang khan. Moses nu nau kep siam mah bangin ah. Kan fate thudikah leh thudik thutakah hruai luh i tum ang u. Thuman le thutakah i tate paipih zawh hanciam ding hi hang. Lalpan kan hnathawh mal a sawm anga kan fate kawng dikah kan hruai thei dawn. Tua ciangin ah tua i sepna le i kalsuanna Topan thupha pia in i tate lampi manah kha in ah tonpih zo ding hi hang. Amen. Lalpan kan zavai tan a thu thianghlim malsawm rawh se. Topa i thugenna khempeuh i vekpi tan ciang thupha piasak ta hen. Amen. Lungdam e. Halleluiah. Halleluiah. A rem.